Кӑларма малалла тӑсатпӑр. Налук тӳле те лӑпкӑ пурӑн. Ҫакна пурте пӗлеҫҫӗ пулин те йӗрке пӑсакансен шучӗ ҫав-ҫавах йышлӑ. Республикӑри суд приставӗсем парӑмҫӑсене тупса палӑртассипе тӑтӑшах районсемпе хуласенче рейдсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Комсомольскине ҫул тытрӗ. Районта харӑсах темиҫе ушкӑн ӗҫлерӗ. Комсомольскинчи приставсем тӗп тӳремре тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Кунта вӗсем мобильнӑй розыск хушӑм урлӑ парӑмҫӑсен машинисене тупса палӑртрӗҫ. Тепӗр ушкӑн Урмаеле ҫул тытрӗ. Суд приставӗсем кунта час-часах килмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсемшӗн чӗнмен хӑнасем чӑн-чӑн кӗтменлӗх пулчӗҫ. Рейд ирттерекенсем парӑмҫӑсем патне килрен киле ҫӳрейрӗҫ. Сӑмахран, ҫак хӗрарӑм налук тӳлесе татман. Приставсем унӑн пурлӑхне арестлерӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн нумай кӗтме тивмерӗ. Хӗрарӑм парӑмӑн пӗр пайне тӳлесе татрӗ. Ҫак ҫуртра та парӑмҫӑсем пурӑнаҫҫӗ. Алӑка никам та уҫмарӗ, анчах та ҫурт умӗнче ларакан машин приставсене кӑсӑклантарчӗ. Мобильный приложение пула машина шыраса тупрӑмӑр. Хуҫин долг. Ҫавӑнпа та хуҫисе шыраса тупма май килмерӗ. Машине эвакуатор ҫине тиесе илсе каятпӑр. Кайран должник килсе тӳлеме май килет. Килсе тӳлесе кайма, машине илсе кайма пултарать. Халӗ машин хуҫин пурлӑхне тавӑрма 10 кун. Унтан автомобиле сутса яма пултараҫҫӗ. Хӑш-пӗр парӑмҫӑпа пачах калаҫма май килмерӗ. Пӗтӗмпе рейд вӑхӑтӗнче приставсем 12 ҫыннӑн харпӑрлӑхне арестлерӗҫ. Вӑл шутра тӑватӑ машин. Пурӗ ҫур миллион ытла шыраса илчӗҫ. Ҫавӑн пекех приставсене ӗҫлеме чаракансем те пулчӗҫ. Вӗсен тӗлӗшпе тӑватӑ протокол ҫырчӗҫ. 5700 исполнительное производство. Вӗсенчен основной часть административный штрафсем. Ҫакӑн пек мероприятисем пирӗн планируется и малашне те. Суд приставӗсем парӑмсене вӑхӑтра тӳлесе татма сӗнеҫҫӗ. Тӗрлӗ сӑлтавпа саккунран пӑрӑнакансене штрафлама тата вӗсен пурлӑхне туртса илме пултараҫҫӗ. Йӗрке хуралҫисем ҫакӑн пек ретсене тӗрлӗ район-хулара тӑтӑшах ирттерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Лидия Галактионова, Семен Антонов. Искусство тӗнчипе ҫывӑхлатакан парне Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн пуххинчи произведенисене тӗпе хурса кӗнеке издательстви сувенирсем хатӗрленӗ. Хӑнасене парнелемелли кӗнекесене паллӑ маҫтӑрсен хайлавӗсен репродукцисемпе илемлетнӗ. Кӗнеке издательствин тӗп директорӗн Светлана Каликован сӑмахӗпе сувенир кашни ҫын асӗнче юлмалла. Яланах командировкӑна кайнӑ чухне, хӑнасем килнӗ чухне мӗн парнемелле ҫынсене. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек шутларӑмӑр. Вӑл кӗнекесене упаковкӑна хумалла. Вӑл упаковкӑна хума пире питӗ пулӑшрӗ Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ. Чӑваш патшалӑх музейӗн руководителӗ Геннадий Козлов вӑл пире книжный издательствӑна пачӗ репродукцисем. Чӑваш художниксен репродукцисене пачӗ. Вот сӑмахран, ҫак коробкӑсене Тирюкаловӑн гобеленне пичетленӗ Чувашия ятлӑ гобелена. Вӑл коробка ӑшӗнче Геннадий Иванов-Арковӑн кӗнеки, узор цвет символика алпа ӳкернӗ чӑваш мастерсен пуканине хутӑмӑр. Ҫакӑн пек тӗрлӗ тӑватӑ комплект хатӗрленӗ кашнин хӑйӗн пӗлтерӗшӗ. Чӑваш халӑх философийӗ пирки «Сто строф» кӗнеке каласа кӑтартать. Ӑна Юрий Зайцевӑн «Амӑшӗсем» картинипе илемлетнӗ. Анатолий Митовӑн хӗрпе каччӑ сарӑ утпа ӗҫне сӑнланӑ курупка ӑшӗнче виҫӗ чӗлхепе пичетленӗ «Нарспи» поэма выртать. Унта ҫавӑн пекех пукане те пур. Ҫакӑн пек парнесем чикӗ леш енчи хӑнасене Чӑваш Ен культурине тивӗҫлӗ хаклама пулӑшӗҫ. Хальхи вӑхӑтра уйрӑмах чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫне халалланӑ комплекта килӗштереҫҫӗ. Ӑна илемлетме Митофӑн «Пахчари каҫхи апат» картинипе усӑ курнӑ.